Selamat lemai ke kitai malam tu malam kitai besampi awakka kitai sampi enggau ati ti ngandalka Tuhan malam tu ti enda milih ba dini-dini endur kitai besampi bayak ke ba rumah bayak ke bala ba gerija tu awak kitai sama-sama ngangauka Tuhan nya nyerahka sampi kitai ngagai Tuhan. Sebedau kitai besampi aku ngelalu kitai enggau sampi pemuka kitai. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami di serega Tuhan, Apai kami meri puji, kami meri basa ngagai Nuan lemai tu Tuhan Jesus indah malam tu. Apai kami ngelalu ke Roh Kudus Nuan, kami ngelalu ke hadirat Nuan Tuhan Jesus enggau kami indah ba endur tu bayak bala menyadi ti enggau kami besampi enda milih ba dini-dini endur kami Tuhan dua atau tiga iku kami gempuru Tuhan Jesus. Besampi dalam nama Nuan. Kami pechaya Tuhan, Nuan bisi enggau kami, lalu kami ulih ngasaika hadirat Nuan Tuhan ngemenua lalu bekereja ngelawa setiap iku kami Apai. Pagi indah malam tu Tuhan kami besampi nama-nama sampi peminta kami Tuhan. Kami serah jari Nuan Awakka Tuan Jesus nuan ti dulu nemu isi ati kami lalu kami nemu Tuan Jesus nuan udah nyaut lalu nuan deka bekereja ngereja Tuan Jesus utai ti besai Tuan Jesus Apai terima kasih kami nyerahka Tuan malam tu jari nuan sekali agi awakka Tuan Jesus Roh Kudus nuan ti enggau kami Roh Kudus nuan Tuan Jesus uti ngemenuhka pengidup kami. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi. Amin. Seperti rusa yang haus rindu aliran sungaimu Hatiku tak tahan Hatiku tak tahan menunggumu Bagai tanah kesam. Kerinduan ati kami Tuhan. Kami ka ngasai ke berap Nuan. Berap pengasih Nuan ti pemadu iya besai. Berap pengasih Apai ti mandang ke pengerindu iya ti chukup balat dalam. Pengibuh iya ti chukup balat besai. Lalu pemanah iya. Nadai leka jaku ti udah nelah, ti udah madah. Lebuh kami ke ngasai ke berap apai. Kami ngasai ke pengelikun, kami ngasai ke pemaik. Kami nadai ngasai ke pengirau, kami nadai ngasai ke penusah. Laban lebuh kami di dalam berap apai, Laban lebuh kami di dalam duduk ba pah apai ngasai ke kerendut ya. Kami mega nemu berapa dalamnya pengerindu apai. Berapa manahnya apai ngagai tiap iku anak iya. Jesus, terima kasih. Naka mah pemesai pengasih nuan. Naka mah pemesai pengasih nuan ngagai kami Tuhan. Jesus jaku nuan madah nuan Tuhan ngai ninggal ke anak nuan. Ngai ninggal ke bala nembiak nuan. Nuan ngai ngeleka ke sida. Sida nang pesaka nuan. Jaku nuan madah Tuhan lebuh ati kami mayuh pengirau. Nuan ngerindang kami. Nuan ngasuh kami gaga dalam kerendut nuan. Nuan Tuhan ti ngering ke kami lalu nyaga kami. Mazmur 94. Jesus, terima kasih. Naka mah pemesai pengasih nuan. Kami dalam berap nuan. Dalam kerendut nuan. Thank you Lord. Terima kasih Tuhan. Kemanakah aku dapat pergi menjauhi rohmu yang suci? Kau sahabat dan kau dekat, dan kau dekat. Bahkan seluruh Dekat dan kau dekat. Maka salibmu pengganti aku tak bisa membalas. Sungguh mulia dan berharga. Sungguh besar, sungguh besar pengorbananmu bagiku. Terlalu dalam untuk dimengerti. Sungguh besar, oh, sungguh indah yang kau pikirkan tentangku. Tak terselami bagiku. Sungguh indah, sungguh besar pengorbananmu bagiku. Terlalu dalam untuk dimengerti. Sungguh besar, oh, sungguh indah yang kau pikirkan tentangku. Tak terselami bagiku. Sungguh indah, sungguh besar pengorbananmu bagiku. Untuk dimengerti. Sungguh indah yang kau pikirkan tentangku. Tak terselami bagiku. Sungguh Sungguh indah, sungguh indah, sungguh indah. Engkau sungguh indah. Saat ini indah denganmu Tuhan, denganmu Tuhan. Semakin indah, sebab kau sungguh indah, sebab kau sungguh indah. Sungguh indah. Tuhan pengerindu nuan pemat besai amat pengerindu nuan. Lalu Tuhan nuan Tuhan ti enda kala ngelengka ke kami indah ba maya ti tusah nuan bisi enggau kami. Lalu aku berdiri ba ditu Tuhan aku ka meri terima kasih ngagai nuan laban nuan udah manah enggau aku. Laban nuan tetap sama aku laban nuan tetap jaga ibun aku. Baka penjaga bedus ti manah. You are a good shepherd, you are a good father, you are a good friend and you've never let me go. Lalu Tuhan aku meri terima kasih ngagai nuan lalu sama ba, ba ditu Tuhan aku mega besampi ke ngagai semua orang ti beguna ke tegu apai tegu siku um, penjaga pengibun bedus. Tuhan awak ke sida iya ngasai ke pengerindu Tuhan nuan Tuhan lalu awak ke sida iya nemu nuan enda kala ngelengka ke sida. Nuan enda kala ngelengka ke kami Tuhan. Taja kami baka domba ti tesat tang Tuhan tungka nuan tetap tangkap ke nangkap kami lalu ngiring kami tungka nuan ngiring kami ngagai no ti manah ngagai ngagai um, padang ti ti padang rumput ti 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 manah ngagai ai ti sunyi ti tenang. Tuhan terima kasih laban nuan penjaga bedus ti manah. May all the lost sheep come back, return. May all we like lost sheep return back to you, our good, good shepherd. Lalu maya kami datai semak ngagai taja semak ngagai nuan Tuhan taja kami nak kira dalam musim nama musim di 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 um, that we go through engka Tuhan nuan ka asuh kami duduk ba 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 kerusi aja enda asuh kami kami nurun padang. Ba Tuhan awak ke kami ngambi musim tu awak ke kami semak sesemak ngagai nuan Tuhan. Awak ke kami makin semak ngagai nuan. And this is a time that you draw us even though we're bench Lord you draw us to your bosom and that we, we can hear your heart your heart for us. You love us. Your love for us. Tuhan terima kasih. Thank you Jesus. Thank you Jesus. You're so so good. Baka ni aku ka menggambarkan pengerindu nuan ti pemadu besai. You lead me though I walk through the valley of the shadow of death. You are with me. Taja aku bejalai nengah lembah maut nuan bisi enggau aku. Nuan penjaga aku. Lalu aku enda takut. Aku enda takut laban nuan bisi enggau aku. So I thank you Jesus. Ku meri terima kasih ngagai nuan siku aja. Amen. Sungguh indah, sungguh indah, sungguh indah bersamamu. Sungguh indah, sungguh indah. Bisi ba nuan. Aku diubah Digaga baru Ba endur nuan Tuhan Bisi pengelantang. Maya maya di mana Ba endur Berkat melimpah Bisi ba nuan. Aku diubah Oh, digaga baru Ba endur nuan Tuhan Bisi pengelantang Bisi pengelantang Bisi pengelantang Bisi pengelantang Begulai enggau nuan bisi pengelantang Bisi pengelantang Begulai enggau nuan Yesus Bisi pengelantang Bisi pengelantang Begulai enggau nuan bisi pengelantang Oh. Begulai enggau nuan bisi pengelantang Yeah. With you, Jesus, you are my joy, you are my happiness, oh God. Sungguh indah, sungguh indah, sungguh indah. Amen, amen. Endang amat Tuhan Jesus begulai enggau nuan chukup manah. Chukup bala manah nama kebuah laban nuan Tuhan ti ulih diandal ulih ulih alai kami ngelempai manggai ke pengidup kami. Nya alai Tuhan aku besampi ke anak munah diatu Tuhan Kenny ti kena stroke aku besampi awak ke nuan ngerai ke iya Dalam nama Tuhan Jesus, awak ke pemanah nuan terus ngelawa iya Tuhan. Lalu ku mega besampi ke um, ucuk Rose Tuhan. Yes, uh, uh, ti penuh sakit ditu ba hospital ICU ba uh, Miri. Awak ke jari nuan terus enggau iya lalu merekat lalu gerai ke iya diatu Tuhan. Nuan ngelawa iya, nuan ngelawa iya Tuhan dalam nama Tuhan Jesus. No, dalam nama Tuhan Jesus. Lalu ku mega besampi ke uh, Frank Frankie mega Tuhan Jesus ti sakit asma diatu Tuhan. Oh yes di, uh, udah sebulan udah aku besampi awak ke nuan ngerai ke iya. Oh ngerai ke iya diatu enggau ruang bilik iya mega Tuhan Jesus. Nuan ngelawa iya. Nuan Tuhan ti alai kami ngelempai manggai. Nuan Tuhan ti cukup balat manah. Oh kerendut nuan pemanah madang ke pemanah nuan. Awak ke jari nuan terus ngelawa sida tu Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus. Yes lawak Kenny dia tu Tuhan. Oh anak munah lawak uh, uh, Ucuk Rose Tuhan. Lalu pihak mega Frankie dalam nama Tuhan Jesus. Amen. Amen. Pengudusan-Mu Bapa Penuhi ku Ku rindu selalu Tinggal dalam bait-Mu Menikmati kasih anugerah-Mu. Ku rindu selalu diam dalam bait-Mu, menikmati kasih anugerah-Mu. Ku rindu selalu tinggal dalam bait-Mu, menikmati. Hallelujah, Jesus. Amen. Kami datang ngagai Nuan Tuhan. Deka menikmati hadirat Tuhan. Menikmati kemuliaan Tuhan. Menikmati oh Tuhan kepenuhan janji Tuhan dalam penghidup kami. Nang amat Tuhan, Nuan menggembala yang baik. Oh Nuan pengibun bedus ti pemadu manah. Lalu Nuan mai kami ngagai ai ti sunyi. Oh Nuan mai kami ngagai padang rumput ti hijau. Oh taja kami bejalai dalam kelenayang pemati, kami enda takut Tuhan laban Nuan enggau kami. Tungkat Tuhan mengiring kami Tuhan. Oh Jesus, terima kasih Tuhan. Oh haleluya, Nuan gembala kami ti pemadu manas. Oh Nuan enda nyayat kami, tang Nuan pu mati bagi kami ti nyadi oh Tuhan. Oh bedus Nuan, Nuan mati Tuhan ngagi kami, Nuan ngampun dosa kami, Nuan ngerai ke semua penyakit kami. Oh Tuhan memulihkan semua keluarga-keluarga yang perlu dipulihkan Tuhan. Kami bersampi, oh Tuhan, ngayuh bala menyadi kami digerai ke Nuan oleh darah oh Jesus tidak yang digerai oleh nama Jesus. Oh ruang bilik tidak yang dipulihkan. Oh kawal bini lelaki dipulihkan Tuhan. Kami bersampi dalam nama Jesus. Oh nama Jesusnya pengerai. Nama Jesusnya mai kami ngagai air yang tenang, rumput yang hijau. Oh kami tertekan, ditindas, diketakut, dikemalu. Tuhan, Nuan mai kami beristirahat. Ngetu belelak menikmati kebaikan Tuhan, menikmati kehadirat Tuhan, menikmati kemurahan Tuhan, Tuhan, menikmati jaminan keselamatan tidak datang Tuhan. Oh Tuhan, terima kasih kami datang. Oh baik Tuhan, Tuhan pun kemai kami. Ngagai tempat ti pemadu yang manas, ngagai tempat ti likun, ngagai tempat ti penuh damai Tuhan, Tuhan, Tuhan. Ngagai tempat ti penuh pengelantang tidak datang Tuhan. Tuhan, terima kasih kami datang. Oh, ngagai tempat ti sudah disediakan Tuhan. Oh, laban Tuhan pun kemai kami. Tuhan pun megai jari kami. Tuhan pun beri kami pemenang laban semua penguji. Oh Tuhan, gereja Tuhan menua kami. Terima kasih atas kemenangan telah diberi Tuhan ngagai menua enggau bangsa kami. Ngelaban semua penguji, ngelaban semua kuasa pembentang, ngelaban semua kuasa-kuasa di udara, ngelaban semua kuasa-kuasa gelap, ngelaban semua kuasa hantu, ngelaban semua kuasa manang, ngelaban semua kuasa, oh Tuhan, kuasa-kuasa tidak ada peda. Dalam nama Jesus, jaku Nuan madah Tuhan. Oh aku meda iblis datang, oh labuh berdentum ke Nuan Tuhan. Nyalai kami bersampi, lebuh kami bersampi malam tu. Kuasa-kuasa di udara diruntuhkan, dihancurkan. Menua tu dan penuhan Tuhan. Oh menua kami Sarawak. Oh penuh enggau kemuliaan Nuan. Nya alai kuasa pemetang, oh kuasa ti jai nadai bekuasa ba tempat tu Tuhan, ba menua kami dikuduskan untuk kemuliaan Nuan. Haleluya. Jesus. Terima kasih Tuhan. Kan besampi kai semua menyadi kami kesakit. Oh yes Lord. Nuan ngerai ke sida iya. Nuan nyuman ke sida iya. Oh Tuhan, Nuan ngesuh ke seput pengidup nuan ngagai sida. Haleluya. Jesus terima kasih. Baik ke nya sakit kanser, baik ke nya sakit stroke, baik ke nya tinggi darah, baik ke nya gatal tubuh, baik ke nya allergic Tuhan. Oh baik ke nya oh nama-nama Tuhan penyakit ba tubuh sida iya. Dalam nama Jesus digerai Tuhan. Baik penyakit mata, pedih punggung, pedih tulang. Oh Tuhan, oh dalam nama Jesus digerai ke Tuhan. Pulihkan kesihatan sida, pulihkan tenaga sida, pulihkan stamina sida, pulihkan semangat sida. Haleluya. Mata awak ke mata sida meda janji semaya Tuhan. Yes Lord. Lu nuan berjanji beri Isaac. Oh nuan ketawa Tuhan. Oh Tuhan. Abraham ketawa. Oh kami ketawa lebuh Tuhan beri janji Tuhan ngagai kami. Laban Tuhan deka ngamat kaya. Ma di mata mensia tang ulih dikerja dalam nama Allah Taala. Tuhan terima kasih. Berkat Tuhan besai. Oh Tuhan janji nuan amat. Lalu dikamat. Terima kasih. Terima kasih atas kemenangan. Terima kasih atas jari kanan Nuan ti meri pemenang ngagai kami. Nempuh semua penguji. Nempuh semua penusah. Nempuh semua utai ke ngenakutka kami. Semua utai ti ngemba kami. Jaku Nuan madah Tuhan. Jaku ti jai baka singa ti mangah. Oh baka ular ti bisa udah diindik di baruh kaki Jesus. Nadai bekuasa ngalahka kami. Jesus terima kasih. Puji ke nama Nuan. Lebuh kami muji Nuan Tuhan, kerja ajih Nuan nyadi. Lebuh kami muji melesai ke nama Nuan Tuhan, tentera surgawi beperang ngari ke pihak kami, ngalahka semua munsuh kami. Jesus terima kasih. Sampi kami. Oh Tuhan kami serah ngagai Nuan sekelaja. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Amen. Takkan ku takut, tak akan ku gentar. Kaulah imanku, Kaulah Tuhanku. Tak akan ku ragu kan kebaikanmu di hidupku. basi. Ura ba ra ba shanda la ba la ba si. Kuria la ba la ba la ba shanda la ba si. Oh, ya Tuhan. Oh, terima kasih Tuhan Jesus. Oh Tuhan, kami percaya Tuhan Jesus. Janji Nuan Tuhan, enda kala ya puntan Tuhan Jesus. Lalu semaya Nuan Tuhan Jesus, dan dekat dikamat ke Tuhan Jesus. Ida kami bersampi malam tu Tuhan Jesus. Kami terus berserah Tuhan Jesus. Kami nyerah ke penghidup kami cari Nuan. Kami nyerah ke Tuhan Jesus. Keluarga besar kami cari Nuan. Kami nyerah ke ruang bilik, ruang bilik Tuhan Jesus. Bagi cari Nuan. Kami percaya Tuhan Jesus. Oh di bawah ibu Nuan. Di bawah kerendut Nuan Tuhan Jesus. Oh nadai utai tu dekat ngacau. Nadai utai tu dekat ngambil uliah Tuhan Jesus. Tak kami percaya Tuhan Jesus. Oh kami dekat dia ulikun di bawah sayap Nuan Tuhan Jesus. Oh kami dekat dia Tuhan Jesus. Engkau penuh pengelantang Tuhan Jesus. Ina kami bersampi Tuhan Jakub Nuan madah Tuhan Jesus. Oh 1000 hari asai ke sari Tuhan Jesus. Lebuh kami diau ba hadirat Nuan Tuhan Jesus. Awak kehadirat Nuan ngemenuh ke penghidup kami Tuhan Jesus. Lalu hadirat Nuan Tuhan Jesus. Oh dekat di asai kami Tuhan Jesus. Ina awak kekudusan Nuan Tuhan Jesus. Oh gemenuh ke penghidup kami Tuhan Jesus. Ina apai kami terus bersampi Tuhan Jesus. Kami terus ingat ke Tuhan Jesus. Oh lebuh kami ti gempuruk megak Tuhan Jesus. Bayaknya gempuruk sembiang hari Minggu Tuhan Jesus. Kami bersampi Tuhan. Kami ngelalu ke Tuhan Jesus. Awak ke Roh Kudus Tuhan terus bekerja. Awak ke hadirat Tuhan terus bekerja. Awak ke Tuhan Jesus. Oh urapan Tuhan Tuhan. Oh urapan Tuhan. Api Tuhan Tuhan terus menyala Tuhan Jesus. Oh Tuhan bak dini dini dua. Ya lebuh orang tik datai Tuhan Jesus. Oh kami nak nemu nama tidak baik sidak Tuhan Jesus. Mak tik bebanan tik baik sidak mayanya. Kami bersampi Tuhan. Oh lebuh kami berlagu muji Tuhan. Lebuh lekah jakuk Tuhan Tuhan Jesus. Oh diayan ke Tuhan. Indah lebuh kami Tuhan muji engkau nyembah Tuhan Tuhan. Oh Jesus tidak dekat ngasai kehadirat Tuhan Tuhan Jesus. Oh ngemenuah ke hidup sidak ya. Di meri kedamaian, di mai sukacita, lalu mai pengelantang Tuhan Jesus. Oh kami bersampi megak Tuhan Jesus. Oh Tuhan kami nyerah ke Tuhan Jesus. Lebuh kami di gempuruk megak Tuhan Jesus. Oh hasrup megak kami bersampi Tuhan. Bak dini dini tu kami bergempuruk Tuhan Jesus. Kami percaya Tuhan. Bayaknya dua atau ketiga ikut. Bayaknya mayuah Tuhan Jesus. Tuhan, Tuhan tetap bisi ngau kami di dia Tuhan Jesus. Oh awak ke hasrup kami tu Tuhan Jesus. Bukan jadi gempuruk Tuhan Jesus. Oh ti biasa. Tang jadi gempuruk ti luar biasa Tuhan. Laban Tuhan tinggal kami. Lalu leka jakuk Tuhan ti dekat di Tuhan Jesus dipandang, ti dekat di ayan kami Tuhan Jesus. Lalu leka jakuk Tuhan ya Tuhan, ti dekat Tuhan Jesus beri penghidup, ti dekat mai pemendal Tuhan Jesus ngagai setiap ikut kami ti datai Tuhan. Apa terima kasih Tuhan. Lalu kami bersampi megak Tuhan Jesus. Oh bayaknya bak gempuruk nembiak miat Tuhan Jesus. Kami bersampi Tuhan. Tuhan, Nuan medak isi hati bala anak kami Tuhan Jesus. Tuhan medak pengarap sidak Tuhan Jesus. Oh tajak pun sidak yang miat, tajak pun sidak biak. Tuhan medak hati sidak megak Tuhan Jesus. Kami bersampi Tuhan. Awak ke Tuhan Jesus. Tuhan terus ngangkat kepala anak tu Tuhan Jesus. Dengar gempuruk sidak ya Tuhan Jesus. Tuhan dekat bekerja, lalu Tuhan dekat ngangkat ke generasi pemenang Tuhan. Generasi Tuhan Jesus, ti dekat nyadi ke Tuhan Jesus. Oh tenggau, ti dekat nyadi ke tiang, ti dekat nyadi ke Tuhan jambatan, dikena Tuhan Tuhan Jesus. Oh Tuhan ngelawak orang bukai Tuhan Jesus. Mai pemansang begak Tuhan ngagai menua kau bangsa kami nyadi ke berkat begak Tuhan Jesus. Oh ngagai dua dini dini dua sidak ya pai. Kami bersampi megak Tuhan Jesus. Oh Tuhan lebuh Tuhan pujang dara bergempuruk megak Tuhan Jesus. Pala muda-mudi bergempuruk Tuhan. Kami bersampi Tuhan. Tuhan, Tuhan megak bekerja bak tengah-tengah sidak ya pai. Nama-nama utai Tuhan Jesus ti tegagak siap. Kami bersampi Tuhan. Awak ke generasi itu terus diangkat ke Tuhan. Generasi Tuhan Jesus ti mai pemenang. Generasi ti mai ubah ti besai. Ngagai bangsa, ngau menua kami ngagai gereja, gereja Tuhan Tuhan Jesus. Idah ngagai tubuh Kristus, ngagai orang tinglingi sidak megak pai. Kami bersampi Tuhan, awak ke Tuhan sepengawak Tuhan terus bekerja. Dalam semua utai ti nyadi Tuhan Jesus. Oh kami pechaya Tuhan, lebuh nuan bejaku Tuhan Jesus, nadai utai ti deka nagang lebuh utai nya deka didirika nuan, lebuh utai nya deka dikereja nuan, nadai utai tulih nagang Tuhan Jesus, lalu nuan deka ngereja iya nitih ke maya ti ka nuan Tuhan Jesus. Oh kami besampi Tuhan Jesus, oh lebuh pemenang nuan datai, pemenang nya deka nyadi. Lebuh nuan deka merekat, nuan deka merekatka Tuhan. Nadai utai ti deka uh, Tuhan, oh ti deka menghalang semuanya Tuhan Jesus. Oh kami besampi Tuhan, awak ke Tuhan Jesus ba dini-dini dua Tuhan. Kami nyerah ke mega Tuhan Jesus. Oh ba dua tu Tuhan, kami besampi, kami nyerah ke bangsa, enggau menua kami mega cari nuan Tuhan Jesus. Kami percaya Tuhan Jesus, nuan udah milih Tuhan setiap ikut kami Tuhan Jesus. Oh nyadi ke peranak menua kami Sarawak, nyadi ke bangsa Iban. Kami percaya tu ukai kebetulan tang nuan udah letak ke kami dia Tuhan Jesus. Sampi kami Tuhan, setiap kami Tuhan Jesus deka dikena nuan, nyadi ke anak nuan, nyadi ke nembiak nuan, deka nyadi ke Tuhan berkat ngagai komuniti, berkat ngagai dini-dini nur Tuhan Jesus. Oh Tuhan ti mai Tuhan Jesus pemenang, ti mai penampak, ti mai pemendal pasang nuan Tuhan bak dini-dini nur kami berjalai apai. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Oh terima kasih Tuhan Jesus. Awak kehadirat nuan terus dia asai ke kami Tuhan Jesus. Bukan semina maya batu aja Tuhan. Tang lebuh kami tiba rumah mega Tuhan Jesus. Lebuh kami Tuhan Jesus. Oh gempuru Tuhan Jesus engkau ruang bilik kami, engkau bala anak, engkau bala bini kami Tuhan Jesus. Tuhan awak kehadirat Tuhan mega Tuhan Jesus. Terus diasai kami Tuhan Jesus. Awak ke ngemenuh ke penghidup kekudusan Tuhan Tuhan Jesus. Oh terus diasai ke kami laban Tuhan Jesus. Oh Tuhan, Anya Tuhan Jesus, baka ke surga hadirat Tuhan, baka ke surga Tuhan Jesus. Oh, bak penghidup kami. Lebuh hadirat Tuhan ngemenuh ke kami Tuhan Jesus. Kami ngasai ke Tuhan, kami ndak puang. Kami ngasai Tuhan, kami ndak kusung. Kami ngasai ke Tuhan, kami ndak kediri. Tang kami ngasai ke Tuhan, enggau kami. Bayaknya nama-nama utai ditempuh kami apai. Lalu malam tu mega Tuhan ku terus bersampi, terus ngingat ke mega Tuhan Jesus. Oh Tuhan, karena kami sekali mega cari Tuhan Tuhan, sampai kami Tuhan Jesus. Awak ke Tuhan muka jalai Tuhan Jesus. Oh nengah dutur Tuhan Jesus, ti uliah Tuhan Jesus. Oh ngubat ya. Ida kami bersampi ke indah ya, indah miat Tuhan Jesus, mencari Tuhan. Bak nama utai ditempuh sidak Tuhan Jesus. Oh kami percaya Tuhan Jesus. Oh Tuhan bisik gau sidak ya. Lalu Tuhan awak kedamai sukacita Tuhan. Indah pengelantang Tuhan, pemayak Tuhan gau sidak ya. Dalam masa sukar, dalam masa senang Tuhan tetap bisik gau sidak ya. Terima kasih apai, terima kasih Tuhan. Semua tu dikena kami ngeninggi, ngemulia, ngemesai ke nama Tuhan siku aja. Laban Tuhan ti pengagak semua utai, Tuhan ti penyedia semua utai. Lalu semua bahasa aja nggi Tuhan siku aja. Terima kasih apai, terima kasih Tuhan. Awak kehadirat Tuhan terus ngemenuh ke kami. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami dapat sampai. Amen. Kemenangan terjadi di sini, kesembuhan terjadi di sini, kelepasan terjadi di sini. Amin. Ya Tuhan Jesus, kemenangan nuan terjadi ba endur tu Tuhan. Tiap iku orang ti masuk ngagai hall tu, tiap iku orang ti datai uh, besembiang ngagai nuan ba endur tu sida ngasai ke kesembuhan nuan Tuhan. Oh hadirat nuan ba endur tu Tuhan. Lalu kemenangan nuan Tuhan Jesus. Mak-mak ti berat nuan ngambi nya Tuhan dalam nama Tuhan Jesus. Oh nama-nama utai ke di uh, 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 di uh, tusah ba ati sida ya ba runding sida ya. Oh kami nyebut shalom datai ngagai sida ya. Oh peace datai ngagai sida ya. Oh nama-nama penyakit Tuhan kami nyebut pengerai datai Jesus dalam hadirat nuan. Oh bisi pemenang Tuhan. Oh dalam hadirat nuan bisi pemenang. Pemenang ngau tiap terus ngau tiap iku anak nuan. Dini dini alai kami bayaknya baho tu tau ke di rumah din. Kami ngasai ke pemenang Tuhan ngau kami. Pemenang Jesus ngau kami. Pemenang ya ti ngau kami hari dia tu datai ke belamaya. Oh pemenang Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti pemaduk ya badas. Lalu awak ke pemadas Nuan terus ngau kami. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Oh haleluya. Amen, amen, amen. Terima kasih Tuhan. Amin Tuhan. Terima kasih Apai. Kami rindu dalam hadirat Nuan. Laban kami percaya di dalam hadirat Nuan, dia bisi Roh Kudus Nuan, dia pelepasan terjadi. Oh terima kasih Tuhan, laban Nuan cukup balat rindu ke kami. Dalam hadirat Nuan kami ngasai ke sukacita, damai, shalom, datai ba setiap penghidup kami. Oh Apai, nya meh kerinduan kami, nya meh pengaus hati kami. Tuhan, kami rindu dikerendut, dikerengkun ke oleh Nuan. Laban kami percaya, ba Nuan kami oleh diau cenuh. Ba Nuan kami oleh ngasai ka, oh Tuhan, pemanah Nuan. Tidak boleh diberi dunia, tidak boleh diberi siapa-siapa. Tang Tuhan ti nyadika oh pemaik dalam setiap penghidup kami. Apai terima kasih. Tuhan terima kasih. Awak ke pemanah Nuan terus datai ba setiap penghidup kami. Awak ke pengasih Nuan terus oh Tuhan nyadika pengering kami. Laban Tuhan lebuh kami merning, lebuh kami ngasai lalu tama dalam hadirat Nuan. Oh Tuhan, penghidup sukacita penuh dalam hati kami. Indah kami percaya malam tu Tuhan, kami nemu dalam semua utai ti ditempuh kami, Tuhan meh semua ya. Tuhan meh ti nyadi ke pengering kami. Lalu Tuhan nya meh ti nyedia indah muka jalai ngagai kami. Dalam keadaan kami ti mal, dalam keadaan ti ditempuh kami tusah, Tuhan nyedia utai ti badas ngagai setiap penghidup kami. Terima kasih Tuhan, indah kami berterima kasih ke oh berkat-berkat Nuan. Indah di dalam penghidup kami, bayaknya secara pribadi, bayaknya secara ruang bilik kami, indah secara gereja kami. Kami nemu Tuhan seruran aus ingin dekat meri utai ti cukup badas ngagai setiap penghidup kami. Indah oh utai ti udah dikerja Tuhan ke kami, ianya penghidup, penghidup ti meruan, ti udah ditebus Tuhan, ti udah dibeli Tuhan lalu diempu Tuhan. Oh penghidup ti menyananya, ti udah disedia ke Tuhan ngagai setiap penghidup kami. Apai terima kasih dalam kami ti berjalai dalam oh utai ti nyadi ditempuh kami. Ba maya ti diatu Tuhan, tajak kami ngasai ke mayuh utai ti mal. Indah dalam penghidup besari-sari kami. Bayaknya dalam oh dalam keadaan ekonomi kami Tuhan Jesus. Kami bersampi awak ke Tuhan ti ngau kami. Tuhan ti nyedia ke setiap iti utai ti dipeguna ke kami. Kami nemu Tuhan, Nuan Tuhan ti nyedia, Nuan Tuhan ti menggenapi semua keperluan bala anak-anak Nuan Tuhan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai. Kami percaya Tuhan Nuan seruran bisi utai ti badas ti udah disedia Nuan. Lalu kami percaya awak ke nyak meh ngasuh kami terus merening ngagai Nuan. Lalu kai semina merening tang kami medak lalu ngambil ya. di dalam setiap pengidup kami. Lalu sampi kami malam tu Tuhan indah ngagai semua bala raban kami. O Tuhan, awakka kami Tuhan enda ngasaika pemal, enda ngasaika penusah laban Tuhan ti nyadika pengibun kami, laban Tuhan ti nyadika pengering kami. Lalu Tuhan nya meh ti ulih dikarapka kami. Tuhan nya ti seruran meri pengadang ngagai setiap pengidup kami. Apai terima kasih. Indah gerija kami tu kami terus serah ke ngagai jari nuan. Kami pechaya Tuhan ti udah enggau kami ari pun, lalu Tuhan mega terus enggau kami diatu datai ke belama iya. Lalu kami pechaya lebuh Tuhan enggau kami, Tuhan udah nyediaka utai ti chukup badas ba setiap pengidup kami. Indah Tuhan ti udah nyediaka setiap iku orang ti datai ngagai Nuan Tuhan. O ya, ti ulih ti deka nerima pengidup baru, ti deka nerima pengelepas ti datai ari Nuan Tuhan Jesus. Terima kasih ngagai o pemanah Nuan ngagai gerija kami Tuhan Jesus. Lalu kami pechaya ba hari-hari ke depan Tuhan kami nemu Nuan udah bisi rencana ti badas, indah rencana ti besai ti deka dikereja Nuan. Ba iya nya, oh, nengah bala raban kami, indah nengah gerija kami, Tuhan Jesus. Kami deka meda, oh, utai ti besai deka dikereja Nuan. Tuhan, terima kasih. Lalu sampi kami, ukai semina, oh, utai ti besai deka dikereja Nuan, tang orang deka datai beduyun-duyun, deka ngiga Nuan, deka, oh, datai nerima pengelepas ti datai ari Nuan dia Tuhan Jesus. Oh, terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Awak ke ba gerija tu, awak ke ba endur tu, orang tetemu ke pengidup baru. Orang tetemu ke pengelepas ti datai ari nuan Tuhan Jesus. Indah oh orang orang baka ti oh baka semut ti nutu. Oh ya, oh gula ti betumpuk ti mayuh ba endur tu Tuhan. Orang tetemu ke pemakai, orang tetemu ke pengidup ti oh ba bisi ba endur tu Tuhan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih berkat ke setiap iti leka jaku nuan ti uh, uh, nyadi ke benih ti didinga lalu setiap iku orang ti ngambi ya nya terus hidup tumbuh ba setiap penghidup sida ya Tuhan. Indah dini-dini endur Tuhan. Oh ya, lebuh sida ya udah ninga Tuhan, sida ya deka berbuah di dalam nuan apai. Terima kasih Tuhan berkat ke semua bala pastor kami, berkat ke semua bala ketuai kami, lalu berkat ke semua bala raban kami. Sampi kami, awak ke pengasih Tuhan, pengerindu Tuhan, nyak terus nyadi ke pengering, kena kami terus bertumbuh mansang, lalu nyadi uh, oh, gereja ti kering, Jesus ti nyadi ke kepala, ba oh, ba endur tu. Terima kasih Apai, terima kasih ke pemanah nuan. Kami terus percaya Tuhan ti uh, ngiring kami. Tuhan nya terus muka jalai. Indah muka jalai baru ngagai kami. Oh lalu awak ke oh, jalai barunya. Nya mau utai ti udah disediakan nuan ngagai kami ya Tuhan Jesus. Terima kasih Apai. Indah setiap iti pelayanan ti bisi ba gereja tu mega. Kami percaya Tuhan. Nuan ti udah ngemun kenyak Tuhan. Lalu nuan deka menggenapi ya Tuhan Jesus. Awak ke setiap iti nengah pelayanannya Tuhan. Nya jadi ke oh tulang belakang, jadi ke jari kaki gereja tu terus mansang, terus bertumbuh, indah ngerembai, besai jauh lagi ya Tuhan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai. Nuan ngenyukup ke semua utai keperluan indah nengah setiap iti pelayanan ti bisi ba gereja tu awak ke ulih menjangkau indah ulih negu lalu ngelawak setiap penghidup orang bayaknya setiap uh, lapisan bayaknya ari nembiak min bayaknya ari bujang dara apa indai oh Tuhan orang tuai mega Tuhan Jesus awak ke setiap lapisan masyarakat indah orang ti ngau kami diau Tuhan orang ulih dilawa indah orang ulih ninga berita manah nuan ya Tuhan Jesus oh terima kasih Apai terima kasih nyak me kerinduan hati kami awak ke setiap penghidup orang nemu lalu ngelala nuan secara pribadi ba setiap penghidup sida ya Apai. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pemanah nuan. Kami percaya Tuhan terus nyedia ke utai ti badas ngagai gereja kami, ngagai setiap penghidup kami Tuhan. Haleluya. Puji mulia ngi nuan siko aja. Di dalam nama Jesus, di dalam nama Jesus. Lalu kami mega besampi Tuhan Jesus Nuan ngelindung ngayung lalu darah tuchi Nuan terus uh, nuchi tiap iku anak Nuan nyaga nguta tiap iku anak Nuan. Jesus kami besampi ke indah ujung minggu tu bala manang-manang lari mayuh macam endul bala beliau-beliau sida deka ngaga seminar ba uh, museum dia Tuhan Jesus baru dia lalu kami besampi Nuan ngelindung tiap iku anak Nuan Tuhan lebih agi ba menua Sarawak tu Tuhan Jesus oh kami nyebut oh, kami ti nemu anak nemu Nuan sebagai anak Nuan Tuhan kami nyebut kami nulak semua kuasa pemetangnya dalam nama Tuhan Jesus kami ngenggai ke semua kuasa pemetangnya dalam nama Tuhan Jesus lalu kami nyebut kami muka pintu ngagai seruka ngagai Tuhan Jesus ti betaktang ba menua tu. Oh ti bekuasa ba menua tu Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus ti nyadi raja. Tuhan Jesus ti uh, ti bekuasa. Oh nya alai kami lalu ke raja kami Jesus Kristus. Lalu nulak semua kuasa pemetang. Lalu nulak semua kuasa ti deka uh, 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 ngacau ngergau uh, menua kami Tuhan Jesus. Lalu awak ku ti badas nyata nyadi. Tuhan terima kasih aku mega uh, besampi awak kenuan ngelindung tiap iku bala sida ti uh, ina sida ti nak nemu nya Tuhan uh, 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 ti gawa dia ti nak tak kena orang aku besampi nuan ngelindung sida ya awak ke uh, uh, utai nya nak ulih ngacau ngergau sida ya lalu awak ke utai nya Tuhan Jesus oh nak ulih ngambil ulih bak penghidup sida ya oh dalam bak ruang bilik sida ya mega Tuhan Jesus Dilindung, dijaga, dikuta oleh Nuan. Oh, darah tuci Nuan Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus. Tuhan, terima kasih. Kami nemu Nuan Tuhan ti penuh ngau kuasa. Oh, ti betakhta bak menua kami Sarawak, bak menua kami Kuching tu Tuhan. Oh, dalam nama Tuhan Jesus. Haleluya. Yes, darah tuci Nuan, melikat Nuan, ngelindung kota Kuching tu Tuhan. Oh, ngelindung menua Sarawak tu Tuhan. Oh, lalu kami nyebut kedamaian Nuan ti datai. Oh, hadirat Nuan ti datai. Jesus Kristus ti betakhta lalu berkuasa bak menua tu. Tuhan terima kasih. Kami terus nyerah ke gereja kami tu Tuhan ngagai jari Nuan. Oh Nuan ngelindung ya Nuan jaga anggota ya. Lalu tiap kali bala ti begumpuru indah hari lima jari Nuan terus ngau sida ya Tuhan. Oh yes uh, uh, hari minggu Tuhan. Oh awak ke Awak kehadirat Nuan ngemenuh keno tu Tuhan Jesus. Lalu utai ti badas terus nyata nyadi. Nama Jesus diketinggi, nama Jesus dikemesai, nama Jesus ngelekai ari atas semua nama. Dalam nama Jesus, Tuhan ngau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen, amen, amen. Tuhan berkat semua. Awak ke pemanah Tuhan terus ngau kita. Amen.